И йикъара Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибов ва адан сад лагьай заместитель Лацис Оружев ЦӀийи Макьарин хуьруьн агьали Фейзудин Серкерован яшайишдин кӀвалера цӀай кьур чкадал фена. Малум тирвал, хуьруьн юкьвал алай кьве мертебадин кӀвалера 7 лагьай майдиз экверин симерин къурулуш куьпдик квачиз килигна, замыканиедилай цӀай кьуна. Еке бедбахтвилин вакъиа хьайи чкадал муниципальный райондин кьиле хуьруьн агьалийривай, къуншийривай ва и агьвалат акурбурувай жузунар авуна. Бубайрин адет тирвал, алай вахтунда цӀай кьурбурун хизандиз жуьреба-жуьре куьмекар гузва. Жузунар авурдалай гуьгъуьниз Нариман Абдулмуталибова райондин талукь къуллугъривай цӀай кьур кӀвалерин иесидиз вири жуьредин куьмекар гун тӀалабна. Райондин администрациядин патайни бедбахтвилик акатайбуруз пулдин куьмек гана. Салам алейкум, дидеяр, бубаяр, вахар, стхаяр. Квез минет хьуй, кӀвалер хьана Аллагь хьуй михьиз. Жизнь идёт, и на замену счастливым моментам приходят и беды, которые постигают людей по соседству с нами. Сегодня один из печальных дней у жителя села Новомака Сулейман-Стальского района Серверова Фейзуддина. У него сгорело жильё, в котором он жил со своей семьёй. Семье некуда идти. Им нужна наша с вами помощь. Благотворительный фонд «Инсан» по Сулейман-Стальскому району объявляет сбор средств для его семьи. Надеемся, мы с вами в эти последние дни Рамадана станем причиной счастливых дней данной семьи. Квек жедай куьмек ая вирида, я азиз Рамазан вацра. Гьада квек жедай куьмек ая.